Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku pingin bikin with common squishy. Tapi maaf ya, ini ada yang cheating gitu. Karena ya common squishy aku kan cuma dikit. Segini dan segini. Segini lagi common squishy aku sama box sama dua box kecil. So kalian penasaran? Just keep on watching. Tapi sebelumnya aku nggak sendirian ya. Aku bareng kakak aku. Hai, aku Putri. Let's get started. So mari kita mulai. Untuk yang A, aku ya. Nanti ambil kakakmu, nanti Aci aku gitu-gitu. Jadi kayak duet. Untuk yang A, aku nggak punya. Jadi aku bakalan bikin ini untuk squishy collection kami berdua yang kami. Untuk B, aku punya burger bun. Ini tagnya, ini homemade tag. Dan B-nya juga. Untuk C, aku pakai cake roll. Ini super duper slow dan soft banget. Untuk D, ini aku ada donat BK Vegetarian yang replika ya. Bawahnya kalau yang aslinya ada tapi teksturnya hilang dan squishy-nya juga. Untuk E, aku pakai Eric Banana. Tada, ini dia squishy-nya. Oke, untuk F, aku nggak ada, jadi aku bakalan gigit kami nggak ada, jadi bakalan gigit sushi. Oke, untuk G kami ada 3 squishy dan juga Swiss toy. Ini Gudetama, ini Gaslow, dan ini Gudetama Ban. Jadi Gudetama. Oke, untuk yang H, aku punya Hello Kitty Dumbo atau Hello Kitty Headband juga bisa dipanggil ya guys. Double. Untuk I, aku pakai ini ada 2. Pakai ice. Ini satu aja. Ice cream. Ini Koni ice cream ya guys. Buletannya udah hilang. Oke, untuk J aku punya, maaf ya guys, agak chatting. Aku punya Jumbo